Iti Masakbayan. Ti napalabas, nakapuot ni Amor nga inagasan ni Amira, ngamdinan malagip tinagan na, kan ti kinasya sino na. Intuloy latamat ni Amira nga inagasan da ito'y. Idi agangay, ingkuyog da ijay purok da, kat nasuron ni Aya. Iti sabali abangir, saan mat anagsarda iti panagbirok da kan ni Amor. Iti mat ayan da Amira, naragsak da Amira kan Amor, kabayatan ti panagtrabaho da, iti makaagas amula ni Amira. Iti may sang aldaw, napan ni Aya kan ni Malik. Papagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas a napauluan. Nadalos a puso, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Naglaad a lalaki, puro piglat ti rupa kan ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Day tamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio, apatiliw na ti ispya ti bandido. Masapol a matiliw ti ispya. Narigaten no maisagmak tayo iti dayta lalaki. Marurutak iti dayta lalaki. Naasidagdakin ni Amira. Kanayon na akaduan ni Amira ang mapan ijay kabakiran. Anya nga iter aramiden dayta kabakiran? Anya nga itiyam mo. Kuna ni Amira, at tulungan na kanu ijay ayan dagiti mula na ang makaagas. Ina, patiliw yu ti ispya dagiti bandido nga adda iti balay danana Aya. Oh, adda ka di pamanaknak nga ispya tidakdakam atam a tao. Ni Nana Aya amismo tinang ibaga nga ispya daydi a tao. Apay kumaapatiliw mo ti may sa a tao. No di na pa'y napanagnakan nga ispya. Basta patiliw yu, ket paikulong yu. Mangibaw na kiti mapan mangayab iti dakdakam matem a tao. Imbis ti garak pa'y nga umuna. Asino ti kadwak amapan mang tiliw, inak adayang? Kaano pa'y anagbalin ka nga interesado, amang kadwa ka dagiti mapan agtiliw iti tao. Diyo ka di kayat, at tumulong akmet iti ipatrabahom ka dagiti taom, ina? Malik, saan ko apatiliw dayja at tao, no di kat paayabak laang takasarita. Isalog ta dagito'y napagangwa bulbulong. Taijay ko apaglalaukan ken impaki iti babasit a pakete. Bilibak iti kinaanos mo sumangat kan sumalog iti bantay. Saan ko napanunot ti umay dito'y bantay? No saan aga po iti kanayon a panangiroroman kanyak, dagiti tattao iti lugar mi. Naibagam anaagasan dagiti kapurokam, idi adu tinaggurigor. Pudno dayta. Imay pa'y ti makanawan ti sultan dito'y. Imay damat gimatang iti adu at siya a makaagas. Sultan? Kasla da malagip ko a sultan. Saan mo pa'y apilitan alagipan dagiti banag, amarigatan ka amang lagip. Dumtang ti panawan nga agsubli ti lagip mo. Sapay ko ma. Adda dagiti banag akasla malagip ko. Saan pa'y aklaro iti lagip ko? Awan nga ti asawa kan anak mo? Apay kasla mariribukan dyan ang gana at ijabasit abalay. Amang ano dyan panang damag ko, no adaanan iti asawa kan anak, ina. Apay ngamin adinamag mo pa'y dayta, anak. Amang ano adagur uray a pamilya na, ina. Huwag nga agpaiso. Kasano, no adda asawa kan anak na. Kaasida mo tamang ururay kan kuana. Adda dito'y adina amo ti pagawidan na. No mabalin, diyak kayat apumanaw dito'y lugar tayo, ina. Kaapay mo't adi mo kayat apumanaw, anak. Isula ang tikas kada kayo nga inawat na ti katataok, ina. Sa bagay, italaang nga adda makitak akarin rin nabak mo. Italang ang makitak nga agkatawa ka, no kas di nga agrin rin nabak kayo. Malidayanak lakit di.
no pumanaw, ina. Uy, italaman na makita ka, Amira. Ket dito yung pa'y tsindaan. Adala na patig agagaraak dito'y tsindaan. Ado ti tao ang makakitkita ka data. Di na kumapayan, pangasim. Apa yun anak pa rin tumang ka itisango. Kidawak asong batang nak. Tay kalaysakan ta. Imposible ti kidawam. Anak-nak ti may saadayan. Dato tinatayin nga amak. May sak nga ordinaryo a tao. Di na kadikayat. Ladingitak. Ngam, di ka mabalin na sumbatan. Ditakan. Sinalpag-alaad. Imbabain nakit din. Pinanawan nakit din. Kat ado ti nakakita at tao. Tipis ti babae. Ti ka di estranghero. Ti ipampanakal na. Apay, dagiti nakita kakasasa o malalaki. Kaslaad da imbilin mo kadakwada. Awan day jay, ina. Adalang imbaga kadakwada. Malik, di kaagaramid manan iti madi a record mo. Nasingpeten to'y anak yo, ina. Ipasigurado, ama ikanak tumatla iti pamadayaw. Apay kuma amaikan ka iti pamadayaw. Adda ka dinaaramidam anasayaat. Uray kitain nyo, ina. Mas dao kayon to, numadanon dayta agundaway. Anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Imbag ta nagsabat ta dito'y Malik. Anya ka di ti addang nga aramiden nyo iti gangan na. Padukot ko, kat ipabalod ko iti maysa abalay ko. Awan nga ta ti makakita. Kasano numaaman ni Dayang Rio nga innalay. Dukutan minton rabii. Masapul nga awan ti makaammo nga ikulong mi iti maysa kadag iti balay ko. Siguraduan nyo asaan ang makalibas. At the vacation house ko iti asidig ti igid ti maybay. At rehas na. Iti ka di asidig dito'y abaybay? Adda nga agpayso balayo itay? Kasano no agpaarayat? Ibagak, ano gamden na ti agpaarayat? At dadakes ang mapasamak kini Amira. Dangran nyo ka din ni Amira. Apay kumaadangran mi ngay. Kasano ang mairano dak no dangrak tilaad? Kayat ko ang makita ti sinalbag agang gannaet. Naglaad ti gangan na et. Ado ti piglat na. At lalaki anapan iti ayan ti ganggan na at. Si putak man ida. Adda impaangot da kan kuana. Masapul asurutak iti nalimhed no anya ti aramidan da kan kuana. Dagiti barkada ni Malik dagita. Di da namnamaan asurutak ida iti nalimhed. Aday ta, imbagkat dan kat pumanaw dan. Agunayak matan. Aglingadak ka dagiti narukpos ababasit akayo. Kita, no anya ti aramidan da kan kuana. Asino ka kadi agang gannaet? Adda ka di relasyon nyo kini Amira? Awan relasyon mi. May saan na patag agayem. Inagasan na iti kabakiran. Jak amo na sino dagiti nang dangran kanya. Isugay managlaad ka. Dituyak lang. Ado ti piglat mo. Gakwanan ka di dayta no dagiti anya ti kulam anang bagbaga ni dangran kan ka. Malik. Kas nangarod, apo. Agyan ka pa'y dito eh. Aging ka ajak magunod ti tartari gagayat. No agpaarayat ka. At dadakes ang mapasama kini Amira. Pangasim. Saan nyo adangran ni Amira? Kaasimat. Isu nga ikarim asaan ka nga agpaarayat ka naglibas. Agsongbat ni Amira. Imbaglakit din, taimbagan ni bakit ayat ikaddam iti balayda Amira.
Talaga Parang idag amin addakas akayat day ko. tamalik. Basta saan niyo kumaadangran ni Amira. Sakbay pa'y apumano kami. Dakas na talaga. At to'y timaramanam. Sa iro. Kartangak ti pumanaw dito ay. Ina. Ina. Ada ibagak, Ina. Apay ka di anak. Di ka kadipay nakaturog. Inaladag iti barkada ni Malik ti estranghero. Impanda iti vacation house da iti asidag ditoy. Tapay. Anya ti basol na kadakwada. Nangag ko tinagan ni Ikit, Aya. Adalakit di pa kay naigan ni Ikit. Kagura na ngamin tiganggan naat. Nagdakasan ti kabsat ko. Tanakikadwagaya man iti dayjay ang Malik. Napatag kanyak tiganggan naat, Ina. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamak kenkwana. Bayam, tamasapa tama panubigat ka ni Dayang Rio. Iyuman ko daytoy anapasamak. Ibagam kadagiti kakadwam taag sagana ta. Apaman amalpas ko ti pakakumikumak. Umayak mat ije kabangibang abasit nga isla. Matungpal, madaydayaw a sultan. Ado ti maikawa. Iti kaawan ni Amor nga anak yo. Madaydayaw a sultan. Ije samat basit nga isla ti saan nyo pa'y anadanon. Saan ka di? Won, madaydayaw. Kapilitan ang magnatayo iti kabakiran. Iti bantoy, ana magkamang iti isla. Awan ka di tatawan na salamaan nyo iti kabambantayan, anagdamdamagan. Adalaang may sa idi abarito, anak kaibaga. Nga adda ka no estranghero iti may sa apurok. Madaydayaw a sultan. Apay adiyo sinurot, takinita yun no iso ti anak ko. Imbagak nga iladawan na. Kat kunana ang nalaad ka no. Madaydayaw a sultan. Nalaad? Saan mo't nalaad ni Amor nga anak ko? Kaya't naasawan sa baling arod. Iso asan mi a sinurot. Madaydayaw a sultan. Apay kasla Biyernes Santo day tarup. Apay nga tanga adda tao anaranggas launay. Uray awan dakas nga inaramid ti tao kadakwada. Ket may turda pagaramidan iti dakas. Saan man aday taawan ka is kan na ti pagsaritaan ta. Sungbatam kit di ni Malik. Tapno agbalin kamot adayang inton madanon kaldaw. Saan ko apulos nga arapaapan ti makiasawa iti tao nga awanan puso. No nariknayo ko ma, ti kanayon na apan ang iruruman kanyak. Agin papangina ka pa'y laang danga. Anya pa'y laang ti kayat mo. Ti kayat ko. Katay tao nga adan itinasayat apan nagpuspuso. Akas kanigan-gan na at ako na yun. Ngam ayan na itahan. Nusong batam ni Malik. Sigurado ang makita mat tigan-gan na at. Dayta ka di tinagtulagan niyo kan ni Malik, Ikit. Anya ka diti maipaay ko ken ka, Mia. Amo ka nasaya at kayo akas dayang, apo. Sapay kumata saan nyo akong sinsyan ti dakas. Ni kaano man, awan ti dakas akinon sintik. Adda ka di kayat mo asawan, iti dayta nga imbagam, Mia. Amo yung siguro nga dagang ganaet at tinulungan mi, gaputawan puot na. Inyawid mi pa balay, tanalipatan na tinapalabas na. Adda ka di parikot, iti dayta, Mia. Idirabi, imay dinukot dagiti barkada ti anak yo, Dayang Rio. Anya, pudno ka di dayta nga imbagam. Sinurot ida ti anak ko. Kat impanda ti kang ganaet iti vacation house yu iti asidag. Iti igit ti baybay, Dayang Rio. O sige, mapanta iti ibagbagam a vacation house. Ada kamot gayam itirwar ti pagtaengan dadayang anak. Mapan kayo ka di iti vacation house, Dayang, Ina. Huwan anak, barang adapay ijay ti ganggan naet. Talaga ang nakitak ida idirabi.
Dinanog na pa'y tiganggan na at sakbay a pimanaw da. Dinardaras ko mati pimanaw, sakbay a rimorda. Anya ti basol tiganggan na at. Apay, adinukot da. Mga nada pa kay naigan iti panang bastad ko kan ni Malik, dayang. Nagaram kadikan ka ni Malik. Amok akon ko na nalaang dayjay, dayang. Iso atap no agsardeng. Imbaga ngawan planok amaki asawa. Naglukon ang Malik. Isumat lagayam anala daw asimangpat idirabi. Dua ti gagara tayo, amapan iti basit nga isla. Ti kadipan na kaitid ti gungguna, kan pamadayaw iti herbalist, kan ti panang sapol tayo iti anak yo, madaydayaw. Wen, mapan tayo ni Jeb basit nga isla, itamat laeng. Agrubwat tayon. Nakasaganan dagiti kabalyo, madaydayaw. Intayo nga ruden. Imbakamuyo ka di iti dayang, amapan tayo iti isla, madaydayaw. Saanen, tapno sorpresa. Dumanon tayo latta ni Jay. Amok mo ti barangay hol da Jay. Asidag ijay, ti balay ti sigud adato. Dito'y tinangipananda, dayang. Barang adda pa'y di taunag. Adda tulbak kanyak. Sige, lukatan tayo. Nanamiya, Amira? Iso ni Dayang Rio, ti ina ni Malik. Nagpatulong kami kan kuana. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo ita alawas ang napauluan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.